Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ziyán niki aziya ULA, United League of Arakan, e Arakan Army, itará dunuwá join óiyore de asé aziya ziyán niki ekkán statement lekíyore zaga ba zaga duñrar duñrer, endilla thueme nangi tuille, endilla kainsukai tuille, endilla ar Mog bagir agagura zedún Mog supporter channel asé beggúnot tuille. Toi yiánor mazé foila sador mazé military zibá niki Telegramor mazé Nepredo buli hoiyóre uggwá channel asé. Onora eguli sai fariba. Ibár mazé lekédde, hoódde, nangere nileng loiyóre de asé, nangere rasta loiyóre de asé, hál tuwai bolla buli, Mog ókkol, Mog bagir zimmadai, thueme nang de asé, itará de asé, habos ekkán loi duñredde dahá zar en hoiyóre beci tátta mozak gorér. Beci tecarar. Kiyólla? Yar age de asé, Min Aung Hlaing e hoil, tuáñra de asé hátiyar ero, selendar óiyore, duniyar kaida kanun loiyore tuáñra tebilor mazé aiyé en hoil. Ettór mazé thueme nang tará, Mog bagi tará de asé, bout dhoilla bodhoilla gorom gorom de asé lekíyore di félai. Iín de asé añára honó nosai, añára de asé Mogor dec banaiyum de. Endilla hoi de asé zaga ba zaga zuab ókkol dil de dekkílam. Te aziya military e tecarar. Toi buzó mor báiyain, 17 wán cóorottú 14 wán loi baade de asé aziya ítara giya wa Hániyafor galor mazé de asé halandara afi les golai der goi. Deikkó né toóñca, onoráre yar age hoóilam. Ó Rohingyar 28 activistor party ókkol, organization ókkol, tuáñra Rohingya koumor leader buli hoiyóre duniyar agagura tuáñrar nam tuáñra diyó, honó osubida nái, tuáñra Rohingyalla zaga ba zaga lekór, honó osubida nái, bála ham gorór. Tuáñra ze hammán niki 28 de asé community e joint statement lekíyore Rohingya koumor de asé ziyán niki izzot ekkán somman accíl, yíanor de asé bazaror mazé nilam gorí diyó. Aró hoóilam zedin lekké óidin, bolod goruttú fua tuailé fua zeto kucíc goríba goró, zeto de asé dabai goríba goró bolod gorure, íbattú honódin fua biya bai nofaríba. Endilla aró hoóilam, thuóijjattú fua biya baibálla kucíc goillé ze honó torika loiyóre fua hodíba biya bai nofaríba. Yían onoráre mesal di edin hoóilam. Aziya tuáñra odinna statement lekí Mog bagittú hók tuor, Mog hókumotottú. Yá aziya de asé e Mog hókumot tuáñra Rohingyar activistor hókumot eri, honó duniyait honó zagai mani nólo. Toi tuáñrar hókumot zibá Mog bagi asé, íbaye 2025or mazé zog de elan goríbo tók. Eddin age de asé, Min Aung Hlaingor galor bútor de asé Mog bagir lessán golai der goi. Toi ematta tuáñra ki goríba? Tuáñrar statement hoçé loi zaiba? Moge uddá hók tuar de ehón, tuáñrar zibá hókumot Mog bagi asé, itará hók tuar de ehón militaryttú. Toi tuáñra hók tuar de Rohingya koumor hók tuar de Mog bagittú. Toi Mog bagiye tuáñrar hók di faribó né, zeilla bolod goruye fua di nofaré endilla? Goloti óiye né tuáñrattú? Mani loón né? Toi yá ki goríba? Statement nan cúndor gorí dhoóñr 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 sairgán leikkó to, sair atta gorí gorí sairgán leikkó. Toi haçi haçi 28 borat gorí zon ekkán ekkán borator mazé loi félo goi toratori Twitterottú. Yían añár mocuwara ar ki hoitam ar. Te endilla yar age yó tuáñra goloti goijjíla. 28 dodún hoi farok odde no farok fottí organization e Arakan Rohingya Salvation Army lla tuáñra joint statement lekí ibáre dóngco gorí felaibálla, mithá felaibálla kucíc goijjíla. Endilla zeto dóilla faáth ókkol asé Bangladecót, endilla zeto dóilla Indiyar ró ókkol Bangladecót asé, endilla zeto dóilla Mog bagir ró ókkol, endilla military ró ókkol zeto dóilla asé, ún beggúne Rohingyar activist óite dóri beggúne hólar góror mazé añára gura táite dekkí de, kuccól, oçá háttú de asé goru, eçá háttú goru bañdí de, baade duwá mazóttu dhanda táke, dhandar fúañr mazé de asé kuccól gas golai de. Ficíyore de asé kuccólor sessuwá de asé ki ói zagói, norom de asé habosor dóilla ói zagói. Yián hoitó saidde, tuáñra Arakan Rohingya Salvation Army hoó de ibare fottí uggúa faáte 2017 ba, giya wa, 2017 baade endilla goríyore, sibiyore, endilla gorí ducmoni goijjíra, hóla góror mazé kuccól zeilla gorí fera, endilla gorí ficí ficíyore tuáñra azi ibare ki goijjíla, ducmoni gorí felaiba, goijjíla, mithá felaibálla. Honó ekkán rasta loi tuáñra kamiyab óiyo né? Indiyar RAW óite dóri, Bangladecót zeto dóilla furana fathi ókkol asé, uún óite dóri, tuáñra Ruáingar ekthibis ókkol óite dóri, duniyar lebel loi, hátiyaror lebel loi, gundar lebel loi, dhaháitor lebel loi, zeto dóilla torika asé, koumor dilor bútottún dase niyalai félaibolla ARSA saport goré de yiánoré. Koumiye saport no goríbolla buli zeto dóilla dase tuáñrar polotik asé, zeto dóilla loyar ókkolor buddí ókkol asé, ín beggín loi ekkán torika baki no goró, ARSA hoó de íbaré mitha félaibolla, dóngco gorí félaibolla. Aziya deikkóne 2024, 12 mac, 25 tarikor din Bangladece zetto mouka diyé mottor, engori ARSAre dase hóraf banaiyé de. Koume ódde sép mara fán goijjé, gurufe gurufe ódde sép mara éilla goijjé ya. Koumore zetto, Ruáinga fura koumore zetto Bangladecor hókumote 25 tarik 12 mac 2024 din zetto mouka diyé. RSO saport goré de unúdda. ARSA zindabad hoiyé mottor deikkós né tuáñra. 100or mazé 100 fal marer de. ARSA zindabad buli buli hoiyóre, ére thaik maijjé de kúñra asé de, ín uddá fal marer, maik uddá fal marer de deikkó né? Deikkó né? Ín kiyólla beggín óiye de? ARSA hoó de íba Allah odde, Allar nobir torika loiyóre, fakka fakki iman loiyóre, Allaye sailé fare de, Allaye no sailé duniyar takot beggíne kessú gorí no fare de yián ítara dilor mazé rakíyóre, Subhánallah, subhánallah, añára Ruáinga hotár mazé hoó de tosbí sára loi boi Arkanor zobinot mari mari, hái failleyó, no failleyó, hátiyar táileyó, no táileyó, Arkanor zobinoré sibi dóriyóre tákille, yiánolla buli noóite ítarar hodún manúic uddá mari félaiyó. Ítarar nam di di hoto dóilla ducmoni ókkol koumoré goijjó, kiyólla ítararé koume sép mare fán. E zagar mazé uddá Bangladecor hókumote forsot diyé mottor deikkó né? 100or mazé 100. Zuún RSO torfot manúic gil de uún uddá fúañti fal maijjé de ARSA zindabad hoi deikkó né? Ín kiyólla hoóidde tuáñrare? Buzí farónne? Sóiyi honnúa, golot honnúa, yián buzí farónne ya? Mani loónne tuáñra? Mani noloódde óigile tuáñrar bútore iman 1 pasón uddúa 100or mazé nái. Te Allaye endilla goríyore fare diya. Aziya Allaye ítarar endilla goríyore sáf goríyore duniyar muúntu tuli ainné diya. Duniyaye ar mati faribó né? Statement zodi Ruáinga zon fitti fitti uggúa fathi bani bani zodi statement maille uddúa ar honikka biccác goríbo né? ARSA hóraf buli hoilé. Kiyólla duniyar muúntu deikké de, duniyaye deikké, Bangladece deikké, fura koume deikké. ARSAre 100or mazé 110 pasene saport goré de yián. Engori gorí saiyó, kessú gorí no faro. Te zagar mazé tuáñra ki ki gorór? Hattú hóktu aila. Aziya córme muk hoçé loi zaiba tuáñra? ARSAye zedin hoói aiccé, 2016 óite e foijjonto soón goríyore fura koumor muúntu hoi faijjum. Zimmadar ókkol hoiyé de fúinni hotá ekkáne foóra no za. Hoó de añára laçí loi dol loi 2016 mazé cúru goijjí de no. Muúntu zai tuáñra dekíba. Hoó de fura Bormár mazé larái cúru óibo. Ín añáttu mane dilor mazé, mane 100or mazé 1 pasent uddá biccác no laiggíl. Añár hotá hoóidde. Allaye yían daháiye, fura Bormár mazé larái gorédde yían. Añára ítarattú kuwot nái, Allaye dibo kuwot. Saái roillám hoótte dibo. Allaye sailé endilla fare. Yá hondilla kuwot diyé fura Ruáingaye zon zon uggúa uggúa loiyóre, aró de asé, ekzonottú de asé 500 1000 dóre meçir mazé era foribó. Endilla kuwot diyé. Aziya fura Ruáingaye eto dhoilla gorí saiyé dé. ARSA hoó de íbaré duniyair muúntu óite, koumor muúntu óite, hondilla gorí izzot diyé. Soó mor báiyain, báfi soó. Ítara zedin ham gorédde asé, beggín 100or mazé 100 sóiyi. Etolla mor báiyain, buzíbolla kucíc goró, thaim no laibó. Deikkó né, Mog firi aigiyé goi de. Moge gana hoikká gat deikkó né. Militerir hañsé zaiyóre de asé, Ani Abor hañsé les golai der goi deikkó né. Kiyólla? Bangladecór zobinor mazé zibá niki ARSA zindabad buli hoiyóre fura 100or mazé 100e zetto zindabad diyé ARSAre, buzí faijjé. Ar Arkanor zobinor mazé ARSAye mare hoódde, statementor mazé lekí lekí hoódde, onorár muúntu hoóidde, iín honó felim no, drama no. Zibá militeri ódde Mog bagi larái sole, ibá óilde drama de. Buzí farór né mor koum ókkol? Te etolla maire hondilla de ARSA yíano buzí faijje. Fura Ruáingga koume keéngorí ARSA hoó de íbaré sapót goríyore aiyér de nizor sóge ítara dekí faijje. Te ítara buzí faijje de ki, añára zodi militeri loi abar no milidde óite gile, Arkan hoó de yían no, añára Arkanor Mogor dec banai faijjum, yátoba añára Arkanor mazé tái faijjum. Yían ítara sáf gorí buzí faijje. Zendilla ARSA ye hoiyé, añárar mein ducmonoré duñrai di félaiyé. Yá zibá niki cóñço uggúa ikkíni céra ducmon asé, Mog hoó de íbaré añárattú fiñára dóilla dó no. Eén hoiyé de yían deikké óne hotá ítara ziín ziín hoór ín ói aiyér né náki no aiyér? Militeri zaibói de yían tuáñrattú zehénor mazé accíl né no accíl? Giyói né ítarar hotá mutafek? Yá Mog baki asé, Mog ó zaibói hoiyé no, yíanttú hoddin age Commander in Chief Abu Ammar Jununi hoiyé de. Yá Mog baki zaibólla yá dórhorar né, 14 wán cóor loi baade ar tinnán baki asé de. Yá ítarar statement loi ki buzór? Etolla hoitó saidde mor báiyain, Allaye sailé endilla fare diya. Toi Allaye sailé fura duniyaye zodi ducmoni goittó sadde óite gile kessú gorí no fare. Allah razi táke de óite gile. Toi yíanttú de asé kessú hóbor hoi onoráre, zibá Afganistánor uggúa hókumotor zimmadar Saifur Rahman Mansur, íbaye hoódde, lamba gorí leikké. Toi mein hotágan hoódde, hoódde Ruáingga ókkol, tuáñrattú zodi naingensa tairensa lagedde óite gile, zoldi gorí hátiyar dóre de rasta íba dóro, rasta yían. Aró leikké. Toi endilla ARSAr militeri ókkolor mazé kessú hotá leikké, gura gura post leikké. Hoóde añára zodi Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, agor se zodi añára zodi Mog bagir, zibá Buddhist Mog bagi asé, ítarar rastar mazé zodi añára rukawot boniyóre zodi no tíyaitam, hoóde e thaimor mazé hoóde aziya Hindustanot de asé, Hindu ókkol de asé, decót gór zibá niki terrorist e asé, giya hoóde giya dahait group zibá niki asé, íba hoóde añárálla aró muúntu bicí dhoóñr hótara bonito. Hoóde yad goríba, yad rakíba. Ruáingga ókkolóre hoóde. Kolimaye touhid zibá niki asé, ibá loiyóre de asé añárar ricta, añárar ziyán niki eganagoti asé. Hoóde dusára ókkolóttu bare kimoti. Motolob, añára kolima touhidor egana bái bái. Oinno zibá niki zat asé, íbattu bare añára zibá kolima touhid foijjé de asé, íba behétor. Íba bicí apana, en hoitó sádde, kolimawala apana bicí, en hoitó sádde eriya. Aró lekédde, hoóde zibá niki Buddhist zalem, zibá niki asé, kafer ókkol zibá niki asé, íba hoóde tuáñrar fúañti otókkun fanda asé, tuáñrare modot goríbo, meherbani goríbo, sáñt dibo de, zetókkun fán niki tuáñra hoóde, otókkun fán tuáñrare, otókkun fán zibá kafer mucrik kuffar asé, íbaye tuáñrare otókkun fán sáñt nodibo, zetún niki tuáñra ítarar dinore de asé, kobul nógoró. En hoiyóre lekké niya. Te aró lekér, hoóde añárar lakór uore hoóde manúic ókkol kurbani di cóhid ói baade, añára hoóde aziya edún mani duk fai, edún tokolif fai, edún manúic de asé hálak ói, edún manúic de asé cóhid ói baade, hoóde añára ziyán niki zobin asé, Arkanor zobin, yíanor mazé zibá zalem Mog bagi asé, íbaré de asé honódin tijarot, honókkan ham kessú goittó nodiyúm. Endilla hoóde, Mog bagir fúañti zuúne niki hoóde tijarot goríbo, honókkan ham goríbo, iínoré yó de asé añára ki boli báfiyum, ki boli ham goríyum ítaralla. Mog bagir fúañti zodi ze honókkan endilla tijarot ze honó ham goródde óite gile, ítara de asé nosol kúci goré de íinor fúañti buli añára buzíyum. Aró de asé, ítararé yó honóttor mazé nocúriyum. Toi bidiyur mazé onorá Jomuna TVr mazé lekíyore gúli sai faribá. Aziya Bangladecóttu beci beci kabel kabel dase, BNP zimmadar ókkol, endilla dase, profesor ókkol, endilla oinno oinno decór manúic ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, elómdar ókkol dase, hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé dé aziya fúni sógoi. Mogor dase ítara fakka fakki buzí félai faijjé dé ki, zodi Arkanor mazé ítara tíyai faijjé dé óigile, Bangladecót dase Sitang dára yián beci hótarar mazé fori zaiboi. Indiyaye yiánore dase hámaka goríyore Mog bagire dibo dé, bodola loibo dé, yián ítara zani faijjé. Hotá buijjó né? Te hétolla ítara Mog hóde íbare bilkúl saport gora, Mog hóde íbar loi honókkan ham gora bilkúl muúntu bon gorí félaibo dé yián ítarar hotá onorá bidiyo Banglar mazé fúnile buzí faribá. Te hétolla thana-thani nogoríba mor báiyain. Zattú ziyán mone hoó, yián dase eñte nohoibá. Zaré zattú mone hoó eñte etek nogoríba. Ehón dase alhamdulillah, añárar báiyain ó Arkanor zobinor mazé ham lagatar goríyore zar. Te endilla aró ziín Bangladecót accíl dé báiyain ó bidiyo tidiyo niyaladde dahá zar. Toi Rohingya koumor hókolla báiyain ókkolore dawot dedde, endilla oinno faát ókkolor báiyain, ARR báiyain ókkole dase bidiyo niyalaiyore koumore dawot dedde dahá zar, beci kúci lager. Toi endilla aró fatir báiyain asó onorá, aró duwa tinno fati táki giyói, onorá yó dase niyelo Arkanor zobinor mazé, Bangladecór zobinor mazé honó ham nái. Toi hétolla zoldittú zoldi onorá niyelo. Moge buzí faijjé. Añára Rohingya koumor ettefak óiye dé yián loiyore Mogottu muúntu ki óibo dé yián, Arkanot ki óibo dé yián, Mog tái nofaribó dé yián Moge buzí faijjé. Añára aijjó buzí nofaridde. Añárattu aijjó yekin nuaiyé dé. Kiyólla imanor wasuwasa loiyore dase añárattu aijjó yekin biccác hoó dé yián giyé goi dilottu, hétolla nuaiyé dé. ARSA ye eto dhoilla goríyore añáráre buzar, zimmadare buzar, endilla statement lekí buzar, añára iín aijjó biccác goríyore buzí nofarir. Hóde ítara ki goríbo dé, iín lekédde ere eén dé, noó mor báiyain, ítara zedin hoói aiyér, aññí Allar kosóm gorí hái onorár muúntu hoói faijjum dé ki, zedin hoói hotá e foijjonto aiccé, beggín ói ói aiyér dé dekír dé, nizor sóge, nizor hane, nizor demake beggín dekír. Hétolla hoitó saidde mor báiyain, rasta yián bade ar hossú nái. Zoldittú zoldi Allar waste beggún ettefakiyotor mazé aizó goi. Zodi ettefakiyotor mazé aitó mone nohór, gallán bon gorí nizam mari boi táko. Tuñí zettó koumolla honó ham gorí nofaribá, galó nomaribá. Koumore dase tosnos goríyo nodibá, koumor ettefakiyot ziyán niki aiccé, yiánore báñgiyo nodibá. Dhoilla bodhoilla dase Bangladecót óiye dé, moulovi sáb ókkole dase Bangla zuban loiyóre Ruáingga zubanot uddá hotá hoi nozane. Íine dase aró dhoilla bodhoillare dase etek ókkol gorédde yiáno dahá zar. Thaim ibár mazé koume faida gorí faredde yiánor mazé uldha gorí dibolla hotá hoódde einla gurufór mazé einla fúna zar. Hétolla Allar waste Ruáingga koumolla nize zettó goríbolla héram nái, himmot nái, honókkan ham gorí nofaror, kamiyab noór, statement ziín ziyón lekór yían táijar goi honó ham noór, nizam mari boi sai táko. Arkánor zominor mazé zibá Arkán Rohingya Salvation Army asé, itaráttu siyasi levelor manúic asé, politician ó asé, lawyer ó asé, ukil ó asé, PhD ola manúic asé, endilla laráit de asé, jabaz jabaz de asé, fous ókkol ó asé, beggín asé. Politik ehón dorhar nái hísafe ítara duniyair muúntu honóggua no niyeler. Onorá zanor. Hétolla ítara ze hammán gorér onorá yiánor mazé Allar waste razi ó. Zodi tuáñráttu gom no lage Ruáingga koum hók fai de yián, Allar waste nizam mari táko hom se hom. Koumore ar duk no diyó. Koum hon hálotor mazé onorá fottí uggúa báiyain de zanor. Añára Ruáinggar maiyafuain honó zagar mazé nái de onoráttu yián óile hom se hom gairot no lage né? Kintu ehón aziya no. 2012 óite sókor muúntu none gorí gorí aiyér de. Koumor iskulla fuain hoó, koumor maiyafuain hoó, koumor elómdar hoó, koumor buddíola hoó, siyasotdar hoó, decót tái no fare fán gorí gorí, keng keng gorí gorí, policy loi, politik gorí gorí asé añáráre duñraiyé de decóttu. Monot no forer, yad no uçér. Engori genocide goijjé de 2012 mazé monot no forer. Hétolla mor báiyain, Allar waste tuáñra bon goró gallán. Nattafak koumore banaibálla kucíc no goijjó. Koume aziya no óite tuáñra soó. Tuáñra bácon doódde Ruáingga koumore. Tuáñra honó hátiyar dóijja maincór loi taaluk no goijjó, Ruáinggar activist ókkol, Ruáinggar dase házimma ókkol, házimma, házimma, mada hári diba ariya. Te íine dase koumore hoódde ki Arkanor koumore, tuáñra hátiyar dóijja fathire honó support no goijjó. Eng hoór. Í tuáñra Mog bagir loi milto hoór. 2012 óite Mog bagi koumore kengori kengori milar. Aikkafor manúic beggún tuliyóre doriya hañsar mazé aijjé né? Koumor maiyafuain zedún asé, aikkafor mazé beggúnore rep goijjé né? Gorí ki di faijjó? Toi koum zulum háiye dé. Zibá Arkanor mazé, zibá niki koum Bangladecor mazé ar rifuzi boinné, itará zulum háiye dé. 2012 óite. Ítara cótkara 100 mazé 110 percent Arakan Rohingya Salvation Army zindabad ítara hoódde. Ziín baár decór mazé asé, politics odde, buddí dodde, tuáñra hoódde noó. Zuúne zar duara Arkanottú tuáñra hoódde noó né, ARSAr duara Arkanottú dase 2016 aá zaga foijjé, 2012 mazé tuáñra hotá mutabek kessú noó goréri. Enne? 2016 mazé ítara duara aá foillé foijjéri. Aá foijjé de yíanor mazé tó faida óiye, duniyar agamotá genocide buli óiye, Bormar fura hókumotolla case soler, Bormar decót dor dorar. Yían tó faida óiye de óiye, tuáñra hoódde faida no, osubida nai. Ze koume zar duara aá foijjé, koum íbaye hoódde, kemor mazé hái no farer, loi no farer, dine raite marer, keéngorí zulum gorer, ba ujide tó font faiyé mottor. 100 mazé 110 percent Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Tambu óite dóri, kúñça óite dóri, maik óite dóri, beggúne ARSA zindabad hoódde fúinno né? Kiyólla hoódde? Íba sóiyi de tálla hoódde. Tuáñra beggún sóiyi noó de tálla. De tálla tuáñra zotó sóiyi noó, tuáñra koumolla zotó kessú ham gorí no faró, nizam mari táko. Allar waste. Goloti óile maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.